need konfliktid. Ma olen ise ka kogu aeg nii tundlik, kui nad MSi ka riidlesid, siis ma elasin nii üle, kui ma väike punks olin. Maailm, vaatad, eks ju põgened vaimsusesse, vaatad usu inimesed samamoodi, see koolkond, too koolkond, rääkimata ususõdadest, ikka mingi konflikt aru saamatus. Suhte tasemel vaatad jälle kuskil hõõrumine, rahvaste tasemel, looduses erinevate liikide vahel, hõõrumine, konflikt, siis okei, põgened pühakirjadesse, loed vaimne maailm, seal ka konflikt. Seal ka nagu, et tekiks see maitse, siis seal ka peab midagi hõõruma nagu. No ühesõnaga polegi midagi teha nagu, et võtta nagu iisilt, et see ongi see maailm ja noh, ma olen seda öelnud ka, et see tegelikult meile meeldib, et kui ma sööks, peaks iga päev sööma ainult roosat mannat ühest asendist, ühe maitse, kes me läheks ka hulluks. Et kindlasti peab olema vahepeal selline manna, mis on üle soolatud. Kes selle manna valmistaseks, et see on vähemalt mitme kesises. Ja midagi toimub, hingele vaja vaata. Või nii on kuidagi loodud loome energia, et siin peab nagu mingid hõõrumist olema. No ühtepidi. Teispidi on seal ka nagu kaks sellist varianti. No nagu öeldakse, kurat ja ingel. Et olles siis selles konfliktis ja selles mitmekesisuses ja selles hõõrumistes, kus veski kivid hõõruvad selle elu värvide ja lõhnade maitsete mitme kammat, seda kammateks ju emotsioonide ja Ja et siis nüüd see sisemine värk, et kas sa siis tahad selles action filmis olla või noh, kus nagu nii juhtub midagi, kas sa tellid või telli selle väikse üllatuse, et missugune on siis sinu see sisemine, et kas sa tahad seda, kas sa lähed seda nagu kuradipoisi teed, et mingi kõik kukkale, te olete idioodid, ma olen tore ja hea ja peaksid tegema nagu mina tahan ja kui lähe nii nagu mina tahan, siis ma hakkan jonnima ja kuulutan sõja teile. See on nagu kuradipoisi konflikti lahendus. No ja siis hea ingel lahendab nii, et okei, et noh, et noh, mõnikord isegi on vaja, eks ju, noh, armastusega, noh, kuidas sulle öelda, armastusega näidata nagu lapsevanem, eks ju, et lapsele ka, et kuule, et ära nii tee, lapsevanem ikka armastab, eks ju, ma lasta, aga ära nii tee, see lapsevanem, et miks, et Nad on isa ka kunagi mu riidles, seal võttis ka selle vitsakese välja, midagi seal ehtis te teinud, aga siis ma ka nagu, et miks isa nii tige on, aga isa armastusest tegi seda, eks ju. Poiss muidu nagu jõua mõned asjad kohale. Samamoodi meie siis nendes konfliktides, et ingelik konflikti lahendus, et ikkagi nagu headus ise armastuses. Et sisemised armastad elus olen, et isegi kui keegi on konfliktne, sinuga ei mätsi energeetiliselt, siis sa hoiad distantsi loomulikult, kuna see ei ole võibolla niisugusel levelil. Et teda kohe kallistada, aga sisemine meele on ikka ingli meele. Soovid talle head ja issand mõtled, et oi kui ilus mitmekesisus. Vähemalt teoorias jaksin nii vaja.